Hola, Phil, ¿cómo estás? ese, ¿cómo estás? Buenos días. O sea, soy tuyo, hola. Freddy, ¿cómo estás? Buen día. Buenos días, chicos, buenos días. Jota, hola. Buenos días. Hola, Luis. Alex, ¿cómo estás?
Buenos días. Hola, fantasma. Mm, mm. Buenos días. Buenos días. Hola, Robert. Buen día. Muy buenos días. Robert, ¿cómo estás, corazón? ¿Qué más? ¿Cómo te encuentras? Hola, Dar. Papi chulo, ¿cómo estás? Andrew, ¿cómo estás? Buenos días.